Io urlerò come una cazziana, ti ricordi? Ma che non ti può fare in due? Io mi sentirò più sicura Io riscendo Io urlerò Se nessuno urla io sì Un attimo, un po' un po' d'attimo Non sei riscogato apposti Natura tantissimo Maria è già in sottaventato Vai adesso Dura tanto Ma guarda, vai No, io non stendo Vai, vai Ciao Guardate ragazzi, che stigliato Ma guarda che stigliato Grazie Sì, sì, sì! Sì, sì, sì! Sì, sì, sì! Ma non fa paura!